Assalamu alaikum, tirinkanu marumu, kin bakkandu kin xenna sahindu bambu xambel ngo tirinkana xago hayin gili tintoyenga ma latoyenga. O da be su kuɲi i toxondi i jamunga. Mauritanie Télévision kan xadi, masalan takurumba ke sun xasu be noxonga ke haqqatiya. Yo lenki o do sobe nga domi, o do axinu nga domi, a ga ni xaramoxo, a ga ni Suleiman Jara. Suleiman, o dan tigo da mama, o dan naru moxo siringa, an gar haqqatin ku sura lenki xadi, na li masalu do batten ke be ga ni sun xasu ko hirjinde nga wakatu no soro ku hirjindi ya kilu ben batta. Xa sasa sado bilaro masala ke noxondi, an do mari mun na me kuɲi ken palmanten katta masala. Bismillah Jara. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما شاء الله. أيها الصائمون والصائمات، تقبل الله صيامنا وصيامكم وقيامنا وقيامكم، وضاعف لنا ولكم الأجر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Nawari moxo siringa ustaz, o da an tigo da mama, kuɲindenga o da raganga, o na tiɲa katta axinga ga ni Cheikh Sahara Jagana. Cheikh, o dan tigo da mama, o da nawari moxo siringa. An gar haqqatin juwara lenki, na li ɲimi o masalantanga sume ke ken kara. Sado bilaro masala ken wonda no mare mun na me kuɲi. Bismillah Jagana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله ورسله، محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. O da axinun cu kuɲi, axinu be ga kin bakkando kin xannan cu, o ra su kuɲi di toxondi jamunga. Ma sha Allah. Wa insha Allah, o ra n xa kuɲi, o ra o axin kuɲi a ga ni Suleiman. O ra kuɲi moxo siringa. Insha Allah. Nawari moxo siringa Cheikh Tahra, o dan tigo da mama, o dan nawari moxo siringa. O ga katta raxen be ke haqqatiya, ken ni xawtu nan tona sun xaso noxo ɲi. Yo sun xaso nga ke haqqatiya, o da ta hana dabari, o da ta hilandi dabari, o da ta sikkandi noxo, a ga ni tammu lagar ku ke haqqatiya. Yo tammu lagar ku ga seyni kebe kamma kede kuno, o ri masala kuɲa kamma na soronga ni simmandi, na ko i daga xadi killu benu ga ponta batta, i kan ponta ɲan alhalanu benu kamma, ayanu benu ga yanxanu wa xadi katta Qur'ana karanga xadi, xa i na katu fadan bancini a su noxondi. Yo sadu bilaro masala ke menu wa ke haqqatiya, Cheikh Tahra, an do Qur'ana be gadu katto i katta xaranŋen karanga, a go simmandi nanti kebe ga ni Laylatul Qadr, ma kebe ga ni sun xason tammu lagar nga hume be ga konna noxondi. Yo an na ayi nga an na yanxanu da ken palo na talalo masala ke no Jagana, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. صدق الله العظيم. Nawari moxo siringa Cheikh Tahara Jagana, o dan tigo da mama, o dan nawari moxo siringa. Yo ke suma garo simmandi xadi sume nga i ga killu benu kamma di ken kara. Cheikh Suleiman, an toro nga yi Cheikh ngara ayi be yanqandi ke haqqatiya katta sun xason karanga. Yo ayi ke a na mankonno, a no ɲamarni manho, a no kabana manho iti ken kara. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, Allah gando gemdanna to saba, Cheikh Koita, o da ga su kuɲi. An na tuwari xantana ga mamana mura Allah subhanahu wa ta'ala, o ga ra bito benu sumu, Allah gandu rago dangana, bito benu ga toxo, Allah gandu taqwa, ganu taqwa ganda muso ɲa an na tuwari jannatul firdaus al a'la. Masha Allah. Amin. Kendi ma hibe gana an na tuwari, Cheikh nga ke ngana an na to, Cheikh an na to Tahir Jangana, an na to rona kuɲa an na tuwari na mama gadi. Ken ma gada an na tuwari, aya nuku beno an na tuwari xara kundu sasa, ara sora ŋutu an na tuwari joppa do nga nan daga sigi, an na tuwari noxo Allah subhanahu wa ta'ala gada ra kuto an ciga an na to noxumbe. Allah subhanahu wa ta'ala an na tuwari Cheikh Koita an na tuwari, a da koyoyi. Nanti ke Allah subhanahu wa ta'ala hibe gana an na tuwari Qur'ana yi. I da yanqanda an na tuwari Laylatul Qadri nga an na tuwari a wuro ɲa yi. Hibe gana an na tuwari Qur'ana yi. I da yanqandi wuro a noxoni wuro kebe an na tuwari a barkante nga ni. Masha Allah. I da yanqandi wuro ga noxoni wuro ke ga be ga an na tuwari kitu nga an na tuwari a su ga sabatini. Yani rakutonu nga. Su ga kin dosenu ga kini malikanu nga an na tuwari wuro be. Masha Allah. Ken ɲa na an na tuwari Laylatul Qadri nga an na tuwari a wuro nga. Wa Allah subhanahu wa ta'ala du ta xara da bangando da nanti wuro a ni, an na tuwari wuro barkante an na tuwari ken ɲa ni. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Khayrun min alfi shahr." Allah subhanahu wa ta'ala ti, Laylatul Qadr wuru baane, a nan pasu wujine, an na tuwari xaso yi. Yo ken wujine xaso jatindanu benu ga ra jate nanti 30, an na tuwari a do sino sikki, an na tuwari a do xasu, an na tuwari naxati. Yo ken di sere be an ga ra Laylatul Qadr nga, an ga da wuru baane nga, an na tuwari an ga ra kita. Allah subhanahu wa ta'ala da ke occasion, a da ke ɲa nga an na tuwari an kenda, hara ga ra ɲa an na tuwari an ŋunga an na tuwari sino an na tuwari 10 yi. Masha Allah. Yo ken di, ken 10 lagare kebe, an na tuwari o haya noxondi, an na tuwari kundu. Laylatul Qadr kene, an na tuwari a ya noxondi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a tona muru, 10 lagare nga an na tuwari a noxondi. O na mundu an na tuwari joni xa an na tuwari noxondi. Ken ga na an na tuwari 21, 23, 25, 26, 29. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a tona muru an na tuwari ku noxonu nga an na tuwari. A hillandi Cheikh Koita, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a kinya, an na tuwari 10 lagare nga an na tuwari a ga na ro, a wi na gane nga an na tuwari a wa yette, a wa latono baka an na tuwari yaxarun ŋa, a wa an na tuwari Allan batten ŋa, an na tuwari a wa ho tallan kappai, a wuron xa an na tuwari a wa birandini, a wa dugutana xa da a wi koren xa, an na tuwari a wuxa, an na tuwari girindini, wuna, an na tuwari a birandi, an na tuwari dew, an na tuwari batte. Masha Allah. Ken palle Allah fare sallallahu alaihi wasallam, o ma Aisha radiyallahu anha, a da Allah faren tirindi sallallahu alaihi wasallam, nanti, n xibari sa Laylatul Qadri nga n ga na tu, nanti wuro ke yani Laylatul Qadri nga nan xawa mani, an na tuwari konni. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a to ma Aisha ta dangani, an na tuwari, an nanti, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, an ke nga an na tuwari yampana ɲaana nga bane. Allah, an ga yampai munda. Allah nda munda maxa, an na tuwari, an na yampa, an na tuwari maxa. Kenda an xawa, o na an na tuwari ke duwa, wa an na tuwari, o na ke gabondi, an na tuwari Laylatul Qadri nga an na tuwari a wuro nga. Ku 10 lagaru benu an na tuwari ga noxondi. Khasatan Allah fare sallallahu alaihi wasallam, ay medi hijun cuɲa, duwawu bane, an na tuwari a da ke ɲa ɲa, an na tuwari ma hijun ga ɲemene. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga di hijun ŋa, an na tuwari a da suɲa ti ke duwawu yo kendi, o na ku duwawu gabo nda wureni mani Allah. Kinin do duna noxondi an na tuwari a ho siren ŋa. Laxara ga an na tuwari, an na tuwari ken po siren kinoyi. An na duta ga an no kisi bakka an na tuwari yimben toron ŋa. Allah ti, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah subhanahu wa ta'ala ti sere be ga na ɲenge bakka an na tuwari yimben ŋa. An kamanen ŋa an na tuwari an ga ro arjanna. A ta an kamanen da taqdar kita, Allah ga nda arjanna an na tuwari taqoyi. Amin. Na'am. Yo, ke ɲa ni, Cheikh, an da hoko a noxondi, ke be ga ni Laylatul Qadr ke, a do fare ŋa hijji ɲa ga duwawu be kono ken kara. Yo, lenki o ga ra kan ke be lenki o ga 10 lagaru koy. Yo, xa Cheikh nu lenki, xa na man ho mundu silamin cuka monte maxa, gelli ga na i nahilanu ŋa, mi ga na i wurun callu ŋa, i duwawu no i na ɲa mani o duwawu ɲa ke xati. Na'am, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, hadisi santelli, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. Ku hadisu hilli, an na tuwari uri. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti, من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. Sere be, Laylatul Qadri ŋa an ga da wuron cigi, limanan kaxu, a do muso muriye, Allah subhanahu wa ta'ala wa an junubunu ɲampana an na tuwari ku benu ga an na tuwari dangi. A ti xadi, من قام رمضان إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. Sunxaso ke be yimme o ga di, xasatan ke 10 lagare, a ti sere be ga ra sunxaso ɲimme an ga ra sigi, i ke Allah subhanahu wa ta'ala xanne maxa, ti limanan kaxuyi. Nan duguta xani na sigi, nan muso mundu i ke Allah subhanahu wa ta'ala maxa, i wa yanpana an na tora an junubunu di junubunu ku beno an na to a di e ga dangi. Yo kendi, Cheikh Koita, ke be ga mundini an na to a di e o maxa, 10 lagare ke noxondi, ken ɲa na an na to a di e o na duwawu ŋa an na to a di e o na gabondi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نهيت أن أقرأ القرآن راكعا، وأما السجود فاجتهدوا فيه الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, i ga di xurungu laga, Allah di kaba i maxa Qur'ana xara xurungu raga inŋa. Nxa ti, وأما السجود, xa i be ga na an na to a do ga no tengello ŋuɲenŋa, فاجتهدوا فيه الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. A ti o ga no tengello ŋuɲenŋa, o na duwawu gabondi, an na to ra waja wono Allah subhanahu wa ta'ala, an na to a di e a wo duwawunu ŋa an na to ra wajabi. Yo kendi 10 lagare ke, Cheikh Koita, o na duwawu ŋa an na to a di e o na an na to a da xotondi. يقول النبي عليه السلام: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, o na Allah xiri, xa na ɲi dankana wuɲano maxa, nanti Allah wo jabi. Cheikh Koita, o maxa Allah xiri ti sikka yi de. Allah wa sikke ne jarandi. A maxa sikke Allah subhanahu wa ta'ala xillendi. Allah xalle sikkante. La, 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 la. An ga na ɲi Allah xilli, Cheikh Koita. An ga na kitu ɲa kuna, an ga na ti Rabbana. A wara ɲi meni sere nga kitu ku yan xandini Allah dan duwawu jabi. Parce que Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti Allah ti, i ke ni tunka, i tunka dere ani wa hinnene, an na to wa i wa yagunu, kome nga ni kitun pilli wure wutu, i ke Allah na kitu ku hilli duron cagandi. I ke na ho aro no kitte ke an na to a di e noxondi. Allah ti Qur'ana noxondi: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Allah subhanahu wa ta'ala ti Allah fa, an na to a di e, Allah subhanahu wa ta'ala ti Allah faren dangana alayhi salam. N ko mun ŋa na n ke Allah faren tirindi n ke Allah xibaren ŋa. A ku dangani n ke Allah subhanahu wa ta'ala n ke dunan tinta de. U ni n ke xiri tanni. An na to a di n ke Allah wu jabini. Xa u na limanan ka wuti n ke Allah subhanahu wa ta'ala nan tukki an na to a di n ke Allah kamma. Yo kendi Cheikh Koita, 10 lagare ke be o ga noxondi. O hata junte nga ke be ke ɲa na an na to duwawu. An ga ra mugu duna xeeri, duwawu ɲani. An ga ra mugu laxara xeeri, duwawu ɲani. Nan kisi nan tanga bakka duna masiba ŋa. Kendi manga an na to a di e duwawu ɲana ke ɲana. Laxara ga an na to nan kisi nan tanga bakka toran ŋa. Kendi manga an na to a di duwawu ɲana an na to a di ken dabari. O na duwawu ŋa an na to a di o na gabondi. Wa Cheikh Koita, duwawu ke ga an na to a di wajibe ti manke nga da ko Arabu xannen di de. An ga xanne su muku. An Soninkan xanne, an Pulan xanne, an Ŋoloxon xanne, an Curan xanne, an Bambaran xanne, an na to an ga xanne su muku. Kendi manga an na to a di an na duwawu ke ɲa an na to a di e ken noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala an na to a di e a wa n duwawunu ŋa an na to a di a wa jabi. Xasatan wuro ŋa an na to a di e a noxondi, puisque Laylatul Qadr ŋa, a ken ta kiye ŋa de, an na to a di a na wuro ŋa an na to a di e a di. A mundini wuro ɲa di. Allah subhanahu wa ta'ala ti, تنزل الملائكة والروح فيها. A ti Laylatul Qadr ŋuro malikiyanu ŋa yanqana, wa Jibril yimme wa kappa an na to a di malikiyanu kuyi. Makan maxate. Ma an na to a di fajiri ŋa an na to a di yengi. Ke ŋa a ti ŋa an na to a di e u na sege. Yo kendi sere be sata Cheikh Koita. Yalla ken garante an na to a di sallini. Kendi ma ra way taxunu. Ni duwawu ŋa an na to a di e na dabari. Subhanallah. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. A na ke gaboni, puisque Allah ti, والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Allah subhanahu wa ta'ala ti farlan callun palle. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ku wa ni xeerinun ŋa, hadamaren me ŋa an na to a di e, an ga ɲi an na to a di e, du an na to a di e kane. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, Aba Huraira radiyallahu anhu, a da hadisi laga mo danga nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. A ti Allah faren ti, digamu hilli wano ŋa sallallahu alaihi wasallam, Cheikh Koita, a konne ŋa an na to a di an ne ɲa nenen kama, cela veut dire que poids ntay. Nxa miju noxondi, an na to a di poids xore ɲani. A ti kun digamu ni kanniya, a ti subhanallahi wa bihamdihi. A senna ŋa Allah da, tiga inda ga an na to a di Allah subhanahu wa ta'ala da bane. Subhanallahi alazim. Senna ŋa tunka daren dangani. Yo kendi Cheikh Koita. Wajibi heta an na to a di an na ko Arabu xanne ke di yo. Sasa an ga na ran Soninkan xannen di. An na to a di senna ŋa, an na to a di e Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Allah na an na to a di tunka daren ŋa. Senna ŋa nda, senna ŋa nda, senna ŋa nda, senna ŋa nda. An ɲa ni tunka daren ŋa. Darontaxun ci komanten nan ke Allah subhanahu wa ta'ala xalle ɲe. Sennaxun timmanten nan ke Allah subhanahu wa ta'ala na to a di xalle ɲe. Xalas, an na tuwa duwawu ke, an na tuwa di kiyai. Ken di keta, hammi be ga ŋa duna, an na tuwa di a do laxara hamminu ŋa. An na su mundu, an na tuwa di Allahu subhanahu wa ta'ala, an na tuwa di maxa, ma Alla ga ra an na tuwa di an pamminu ŋa, an na tuwa di a ga du jara bi idnillahi ta'ala. Na wari moxo siri ŋa, Oustaz, o na ti ŋa katta Cheikh ŋa, Cheikh Tahara. Yo an toro ŋa Oustaz n ga ra humbe be ko, ke be ga katta na hanu be nu ga katta, ke be ga ni Laylatul Qadr, wala tammu lagar kuya. A ga ra wajunu be nu ko, o ga n fonta tiginto duwawu nu ŋa ti raxen biya, a do o ga n fonta Alla n toxon be nu ko not ken kara. Yo manu wajuna ma katta silami cu ka ho manten ŋa ga kapay, haqqan ke be soro ŋa me demana. Ho ho su ga ni silama ke wurgunde, baraji munde, ka lobirantaxu, mo halle, a katun sa ɲano daga sila hande kumbani sado billa sa. Inshallah. Koy axi n ga ra ko moxo be. O ra axi mugu a kore katta Laylatul Qadr. Masha Allah. Laylatul Qadr. Koy baba o ga tu moxo be. Seren ta tu Laylatul Qadr ŋa ni ke be. Wuro be ga ni. Parce que farin to dangana o na mundu tammu lagare ke sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ça veut dire que tammu lagare ke Laylatul Qadr ke murina ya no. Ganta n ga ra soro ku wari ga focaliser, ga telle, ga murunu tampili do ke ɲeru ke. I da wutu tuwana ɲogo digame ɲan a ga ni Abdullah ibn Abbas, i da wura ya digame. Ganta farin kin to dangani ya, a ɲi i ga ri tuyindi Laylatul Qadr ŋa. Donc. I ga ra tuyindi, i ga bugu pour que i na soro ku tuyindi, i da ɲi yummu hillu soxinto ɲaana me. I ga gaja. Kun ga gaja, Alla xusa bugi kilun ŋa. Alla ga ra bugi kilun ŋa. Ken ɲa sirin to ye yimme. Pour que o na kata murunu, o na tampa dangani. Parce que o ga ɲuno ga tutan, o nta tampina dangani. Ouais, parce que a su ta wona tan, ma ko dangana ki. A ki, a ko dangana ki. O na ra no ko. A na ra no indin. Donc, il faut que Alla na mugundiya, hinu ɲogono wa Alla di mugundiya. Donc, hono a na no ŋa tana ga ko nan to o ga na ke ɲa tan, a wa gembe. Donc, faren xa na koyo nanti Laylatul Qadr a mundiri tammu lagaru ko ati. Tammu lagaru. Donc, tammu lagari ke so an ga ra ga nan ga su sikki. Masha Allah. An ga na ken dabari Laylatul Qadr kita. An ho kita ke. Donc, an ga ra ga wutu, an ga ra nukunu wa wutu a di tan. Yo, an ga ra nukunu wa. Allah wasana kita. Allah wasana kita. Xambara yun kun ko an ga kun kita. An ga kin kita. An ga kun kita. Donc, an ga kin kita. Donc, o na sallen ga bonda no woni. O na duwawu ga bonda ni. Cheikh baga kore kata duwawu be ga ko ina no woni. Masha Allah. A ga ti, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني أو فاعف عنا. Allah wa ken kono. Masha Allah. An na sadaqa ga bonda no woni. Parce que hi be ga Laylatul Qadr ki mi wuro no wala tammu lagaru no woni. Allah yan fana ko mun ɲa maxa, a gi xon, a gi xannun porono baga jahannaba. Masha Allah. Donc, an ke ga mun dan xanne nan pore baga jahannaba. Yo. An baga Laylatul, an baga tammu lagaru ko aragana an nan cigi. An nan naxane ɲitu. Parce que a hagara ko nan di fare ŋa tammu lagaru ko ganari, an naxane ɲa cigi. An naxane ɲa cigi. A na yille xadi anta, a ba nan da sikki. Yo, an ni kore ka girindini. A ga ni kore ke girindi, a ro ku ɲaana salle ke ɲaana dome, a ro ku ɲaana duwawu ke ɲaana dome. Masha Allah. Parce que an ga ra xeeri be xa na ɲimme dangani, ki mo ma an ga xeeri kore dangani. Donc ke ŋa no ŋa, sumpu sonne ŋa no ŋa, sadaqa bagande ŋa no ŋa. Masha Allah. An da famu, zikri ŋa no ŋa. An na zikri ŋa bondi moxo siri, wura wo gidi. An na wasan, an nan ken gollo gondi. An na ro gondi. Parce que aljanna ya an da kitene gundu ŋa. Donc aljanna ga da kitene gundu ŋa. Golle ɲaani. Golle ɲaani. Ɲangolle ɲaana a ro xalasi Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Masha Allah. A wa gilli hinu be tammu lagare ge i xere xeronto ŋa tammu lagare ge dangani. Faren ɲi tammu lagare ge ganari, sallallahu alaihi wasallam. A na i'tikaf ɲa dabarni. I'tikaf ni mani? A na dulla jimindini misire ɲa a ga batini no. Ken ŋa silami su ga na kata dangana, an ga katono du dangani misire, an na dulla jimindini no. Yo. An na lato yaxarun ŋa. Yo. An na toxo misire ge. Tammu lagare ge so an na ɲa misire ŋa, an ga Allah bata, an ga duwana, an ga sadaqa bagandini. Yo. Ken ɲa ni farin ni ken ɲa dabarini misire noxoni na ken xille al i'tikafu. A ga ni seren na dulla jimindi misiden. A na wase bak. Ma sallen kota a na toxo bak. Ke ya ni i'tikaf. Masha Allah. An ta bakka i'tikaf ken gondi a ga ma ɲa haju xortindi xortindi ay wala haju xoto xoto. Xoto xoto. Ken ɲa na bagandi. Ken bana bagandi. Ken bana katuna bagandi miside. Masha Allah. Bayda dulla jimindi no ŋa. Al i'tikaf ŋuruni na dulla jimindi ya. Masha Allah. Yo, lenki, Cheikh, an diga mini mano silamin cukka homonten damen. Ewa, insha Allah. Tammu lagar ku, Allah gara yirgi koy tammu lagar ku xadi. Xana mani ho kura sallan kinni silamin ŋa. I ga mallay na salli ke xotondi, an gara ko moxon biya, na duwawunu xotondi, na sadaqanu xotondi, i na pinne me. Hi suntano ŋa, na me dema halle. Dema ndegini mane, ke bo ga konno kundu, hake me a simmandino, o wo yimmenu simmandino. Ça veut dire que digame ken tu o ku ba anta sorugu kamma, no suwa kamma. Donc, a gu suwa kamma, o hake me a simmandini. O ga me simmandini, ke ŋuno, o na golli sire nga bondi. O na sadaqa nga bondi. O ga duwawunu be deberini, o ni gabondi. Masha Allah. An da fam, o ga sikku be deberini wuron, o ni gabondi. Masha Allah. Ke su o na ke ɲa murunu axinu maxa. Ayno su xannun poro baka jahannaba ya. Amin. Ayna xiri taxandoro silami le minju. Amin, amin. صلى الله على سيدنا محمد وسلم. Cheikh. Naam. Eywa, an toro ŋa yi, Cheikh Tahara ga ra humbe be ko. A ti duwawunu ku soro ni xotondi. Wurun calle ke soro na xotondi. Wurun xen xo ke na roxondi. Bayri xibaru ku su na ke ɲa noxondi. A su mundini ke ɲa noxondi. An ɲi me da ko an ti Laylatul Qadr, an ta mundini kiye ŋa, mundini wuro ɲa di. Donc wuro ke wurun cikke ke. Xana mani ŋo konno soro na wurun cikke ke, i ga ponta dabarini killu benu kamma di ken kara. Naam, wurun cikke ke. O ga kebe ko na Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga ra kebe ko na an na tuwar ke ɲa ni. Nanti, hibe ga ni an na tuwa di hadamarenme golle be ga liŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa dina gollun ci. Ken na Allah ga ra kebe farlanda an kamma, an na ken ɲa, an na tuwa di ti moxo ŋa. An ga na duguta ken ŋa, an na teŋe nafilanun ŋa. Allah wa an na tuwa di an xanna, wa ɲaana an da kittey, wa ɲaana an da yaxe, wa ɲaana an da an na tuwa di tayi. Yo ken di ke ta, Cheikh Koita, Allah do taga mo ɲa an na tuwa di bane quoi. An ga ɲi sere yogo no, an na tuwa di a xacinte ɲa ni. An ga ɲi sere yogo no, a golliɲa moxon da, an ken golliɲa moxon ta bana. Sere yogo no, ken golliɲa na an na tuwa di i me a danŋa ni. Allah ti, "فاتقوا الله ما استطعتم." Allah subhanahu wa ta'ala ti, o na kani ke Allah yi, o katu danŋe ŋa an na tuwa di Allah ɲiran ŋa. Cheikh Koita, sere be ga montene an na tuwa di soxuba 9 heures. A do sere be ga montene midi. A do sere be ga montene 1 heure. An ke ŋa na ta an na tuwa di kun cuna ŋuya an na tuwa di u yaxu ŋa an na tuwa di wurondi. An ga ti wajibi ɲaana i dikke ŋa ɲaana an na tuwa di sere yogo yi de. Yo ken di, bana be su ni golliɲa moxo ŋa an na tuwa di an na ken jaten pay. An ga kati gilli, na arakanu hilla salli, an na tuwa di nan duwa, an na tuwa di nan caxu, ken di maŋa an na tuwa di an xa se ɲaani ken ŋa. Yo Allah ga da newndi ku benu xa danŋa ni. O xa ga katta an na tuwa di wuron cu, an na tuwa di sikki. Ken di ma an na tuwa di o xa na wuro ŋa an na tuwa di o na su an na tuwa di sigi. Hadamarenme xoni su, maxa an na tuwa di huri golle ke an na tuwa di noxondi. Hara ga na ɲi sere benu ga ra nta i sikki nan calli, o nan taxu an na tuwa di nan calli. O ga ra nta i taxu nan calli, o nan taxu na duwawu ŋa an na tuwa di na ken dabari. Puisque mani ya Cheikh Koita, o hajun ga kebe yi, an na tuwa di Laylatul Qadri ke an na tuwa di o na ken ŋa an na tuwa di o na kita. Puisque o ga ra Laylatul Qadri ke kita ta, alhamdulillah rabbil alamin, hajun ŋa, o su an na tuwa di siro, gollu ŋa an na tuwa di o timme. Yo maxa a famu ta nanti, nke ga ma salli tanni, taxentin dangana an na tuwa Laylatul Qadri ni, la, la, la. Laylatul Qadri ke wureni an na tuwa di hamminu benu goyi. O na kun koyi Allahu subhanahu wa ta'ala yi, Allah wa hamminu ko an na tuwa di a wu jarna. Yo ken di sere be ga ra nta i sallini. A ken na taxu ken di maŋa an na tuwa di, a ni duwawu ŋa an na tuwa na dabari. Cheikh Koita hay xajente, na toxo saxa, a ga kama duwawu su ɲaana. An na tuwa di Allahu subhanahu wa ta'ala, an na tuwa di a wa duwawunu ko, an na tuwa di a wu jaabina danŋa ni. Yo ken di, o na nduroxoto, o na wuru ko, an na tuwa di o nu korosi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na waxatinu benu kinu, an na tuwa di a noxondi. O na giri, ken di maŋa, o na fata maŋa, an na tuwa di o na dabari, an na tuwa di a noxondi. Maniya, Cheikh Koita, o do sere yogonu da, an na tuwa di 2021 ŋa, an na tuwa di sunxason cumu, an na tuwa di dome. An na tuwa di 2022 ke, an na tuwa di kun payi, ɲaŋure. Wa o do sere yogonu yimmen da 2022 ke be o ga di, o do sere yogonu da sumen jonŋa dome. Xa an na tuwa di ta an na tuwa di gelli 10 hana ŋa honu daga. 10 hillandi honu daga. Aha, o hay 10 sikkandi do 10 lagare ɲa di. Cheikh Koita konu lina timmandi. Aha, Allah na kentu. Aha, ku benu ga na timmandi yala, est-ce que 2023 sunxason ŋa, an na tuwa di xo wa ken ŋa liba, Allahu subhanahu wa ta'ala bane an na tuwa na kentu. Ken di, o na Allahu subhanahu wa ta'ala batu a noxon da an na tuwa di o sen xempa ŋa tuwanu nti. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na sunxaso ŋa an na tuwa di a ga ra koya ŋa. An na Allah batta noxon di ya xo mi na kuyi duyi nanti, ke ya ni sunxaso lagare ŋa. Yo gella Allah ga na daga sunxaso tana koya ŋa. An na Allah batu ken xa noxon nanti ke ya ni sunxaso lagare ŋa. Ma kallen ga daga kiɲa ŋa an na tuwa di ken moxo da an ke ŋa kiɲa Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Alhamdulillah, an na tuwa di an moxo sironte. Yo xawo maxa huri golle ke an na tuwa di noxondi. Se waxati ne ya ni. Ken ga na dangi ta, an na tuwa di an taxari na an na tuwa di koyi. Sere be ga na daga nimisi sallen coxuba ŋa. Nanti Allah hay Laylatul Qadri ŋa, an na tuwa i ga na sigi, i ke xoni i ma ɲi hohoyi xa, i ɲi saxata, i ga xenxene, walla i ga tele hayini. Ken pa nimisiye ŋa an na tuwa di an taxu sirono. Xawo nimisini an na tuwa di sasa. An na tuwa di, o na o naxanen cita, an na tuwa di wurun ŋa, an na tuwa di o na giri, o na xire kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi, o na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga. Allah ga ra ni mani Cheikh Koita. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti wuro su. Allah wa yanqana na li duna dan ke kammu. Sibiti nta walle, alhari nta walle, wuro su. C'est-à-dire kotantay. Kotantay. Ken peti sunxaso bane, bane de, ken peti 10 lagaren bane, ken ni wuro su ay. Ken ni wuro su ay. Sehe mari Laylatul Qadri ŋa na tuwari, ken wuro ŋa na tuwari a kota ŋa. Allahu akbar. An da fam. Yo ken di Allah subhanahu wa ta'ala malikiyanun xa an na tuwari, wa yanqana. Jibril yimme sayyidul malaika alayhi salam. A wa yanqana nan kayido an na tuwari, malikiyanu ku batte. Wa wa toxo do batte ma fajiri ŋa na yingi. Fajiri ŋa na yingi waxati ke be. Ken di maŋa an na tuwari o na sege. Alla na an na toroku xibarin tunan xoto to malikiyanu ku. Alla wa ti malikiyanu ku da ga din ko muɲi kamo. Malikiyanu ŋa tini o ku ga yan xanangi ɲan xoten kamma. O du ɲi sallina ke ŋa na na tuwadi e nafilan calle ke tahajjudu ŋa. Aha, fajiri ŋa yingino ga daga na gadi. O du toxo fajirin calle ɲayi. Kendi manga nan cege an na tuwadi e kamundi. Alla wa tini malikiyanu da. Nke a ni n komun tunan xoto an na tuwadi a ga kunŋa. Xa n da ga ɲa seedayi, n komun ŋa, an na tuwadi nke yanpa an na tuwadi su kawomanton ŋa an na tuwadi u maxa. N da an na tuwadi e wurondi an na tuwadi arjanna noxondi. Alla ga n da ken takka an na tuwadi o da ga su kawomanton. Amin. Na wari moxo sirinŋa Suleiman, Cheikh Suleiman Jara, o da n tigo da Mamadou na wari moxo sirinŋa, xa ga ra ku faranpanci min dabari haqqati ŋa ra bosoy. O na ten katta Cheikh Tahray, o da xa tigo da xa mo da xa na wari moxo sirinŋa, xa ga ra haqqati wara na liɲumoy ke xindiya. Yo, terin kanu mare mu, kin bakkandu kin xenna Sahel do Bamako, o da xa tigo da xa mo da xa na wari moxo sirinŋa. Xaw men go terin kana gilli tunto ŋa ma lato ŋa. Lenki masalan tanga o xenpene xa da ŋa yira lenki, o da xawa haqqat tanay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.